textmate nalipatan na kadin wenuat dan sa bali ngayon ka kakiptibin message mo jak idang masumbata tatoy baterya kit na detselsan. Hello, textmate, nalipatan kagadi na ibusen lugod katitextkin ka pati allowance ko ken nga iraman ka tanu awan lot mo ket pasaan ka. Sorry textmate amume nga agad adala kita dunay di pa kasapula saan abali ken katagtrap trabaho ka may ramanak me iti masapula. Text mo kanya magpalag-an to'y riknak tawa ko ken ka rikna ti agayat iliw ka di sika ipapanan na wenno ayat ka di bagbagana. Text mo kanya mangpalag-an to'y riknak tawag ko ken ka rikna ti agayat iliw ka di sika ipapanan na wenno ayat ka di bagbagana. Text mo kanya mangpalag-an to'y riknak tawag ko ken ka rikna ti agayat iliw ka di sika ipapanan na wenno ayat ka di bagbagana wenno ayat iti cellphone anak baitan ta